Dydy pobl ddim yn meddwl bod 'na bobl drwg Cymraeg. Mae dal yn digwydd, mae'r pa iaith maen nhw'n siarad. Dwi'n meddwl pan ti'n ifanc, ti'n lot fwy prone i, i plesio pobl eraill. Mae'n anodd o fewn grŵp mawr ella i ddod â topic mor sensitif i fyny. Helo, Trystan dwi. Gwion dwi. Guto Hughes 'di enw fi. Da ni yma yn llofft Felinheli. I drafod aflonyddu rhywiol yn gyhoeddus. Dwi dwi me'wl dwi 'di dod yn fwy ymwybodol dros y blynyddodd dwytha. Wel ia, pan ti mewn perthynas neu pan ti efo cariad chdi a hyd yn oed os ti yna weithia' neith neith pobol dal ddeud petha sy ddim yn iawn. So ti'n profi be' ma' genod yn fynd drw mewn ffor. Dwi 'di siarad dipyn am hyn efo efo 'nghariad a'n chwaer. Nghariad i'n yn deud bod 'i mynd i gario yn lân efo hi. Mae 'nghariad i bendant 'di addysgu fi mwy a Dwi'n cofio hi'n ffonio fi ar pan oedd hi allan ac o'n i ddim. Y tro gynta nath hi ffonio fi jyst er mwyn iddi gael bod ar ffôn tra'n cerdded adra o'n i'm yn dallt ar y pryd o'n i fatha o paid â bod yn wirion math o beth a wedyn ŵan wrth gwrs o'n i 'swn i'n fwy na bodlon i bod ar ffôn efo hi ond do'n i'm yn dallt y tro gynta so ma' hi wedi bendant wedi addysgu fi dipyn am yr holl beth. Hyd yn oed ar ôl hynna i gyd ti dal yn gweld dynion yn siarad yn erbyn hwnna ar ar social media a ballu so dy- ia 'dyn nhw obviously ddim yn dallt bod hyn mor bwysig ag yn digwydd ag yn wrong nadi? 'Dan ni'm gor'o' poeni 'nwedig yn fama na am ddim byd pan 'dan ni allan. Ti'm yn gor'o' poeni am be' ti gwisgo be' ti isio heb gor'o' poeni am be' sy mynd i ga'l 'i ddeud. Ma' genod yn sgennyn nw'm y rhyddid i jyst wisgo be' ma' n'w isio achos ella bo' nw'n teimlo rai' n'w guddiad rhan o'u corff neu bo' nw'm isio exposio sgwydda n'w neu coesa n'w achos bo' nw'n gwbo ella neith 'na rywun ddeud wbath a jyst petha fatha meddwl su' ma' n'w mynd i fynd adra. Dim mynd adra ben eu hun bo' 'na tacsi mewn lle neu bo' n'w bo' rywun yn pigo n'w fyny lle sa ni jyst gellu cerdded allan o pyb a stymblo adra heb rili gor'o' poeni. Dio'm yn deg bo' rhywun yn byw fel 'a nadi? Dych chi'n meddwl bod siarad am topics fel hyn yn anodd mewn cymunedau bach fatha 'da ni yn? Gan bod pawb yn nabod ei gilydd ma' hynna yn neud o'n anodd. Dydi pobol ddim yn meddwl bo' 'na bobol drwg Cymraeg. So dim yn yn gyndyn o siarad am petha drwg achos 'dyn nw'm yn sylwi bod o ma' dal yn digwydd ma'r pa iaith ma' nw'n siarad. Ie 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 ie. Mae'n anodd o fewn grŵp mawr ella i ddod â topic mor sensitif i fyny a trio sort of roid nudge i ella rhei rhein sydd angan gwella ond touch yn haws achos bod ni 'di tyfu fyny efo'n gilydd. Fyswn i yn ddigon parod i i ddeud bo rhywun 'di gneud yn yn rwbath yn anghywir os 'di o'n dod i af- aflonyddu rhywiol 'de. Ia, swn i'n teimlo'n definitely yn barod i i ddeud wbath os o's angan os 'di rywun rywun dwi'n nabod neu rywun dwi'n gweld enwedig yn cymuned ni yn neud wbath sydd ddim yn iawn. Os fysa un o ffrindia fi'n aflonyddu rhywun, peth cynta swn i'n neud ydi deutha fo i i stopio yn fan a'r lle. Yn bersonol swn i fwy fel, dim blin ond swn i fel, cau dy geg ia? Be ti'n neu? Wrth edrych yn ôl i pan o'ch chi'n iau, be 'sa chdi'n ddeutha dy hun yn ddeunaw oed? Jyst agor dy dy llygadau efo bod bach fwy attentive. Dwi'n me'wl pan ti'n ifanc ti'n lot fwy prone i Jyst i plesio pobol yn lle pobol pechu eryll oes? ia yym ffitio fewn. Ch'o' ma' ma'n anodd yndi? Ma' oed yna'n rili rili anodd. O be dwi'n wbo ŵan yn deutha'n hun i gallio un bach a dangos bach fwy o empathy i bobol eryll. Erbyn hyn fyswn i yn deud bod o'n wrong a sefyll fyny drosto fo ond ar y pryd newydd ddechra coleg o'n i'n trio ffitio fewn efo pwy bynnag o'n i'n gallu sy ddim yn neud o'n iawn. Mae'n bwysig siarad amdano fo hefyd. Ia dwi me'wl sa dynion yn gallu bod yn well am siarad am bob dim rili. Mae'n bwysig bod yn ymwybodol o sylwi pan mae o'n digwydd. A bod o'n digwydd ia. Am fod achos ia mae o'n digwydd dydi? Ia dwi me'wl rhaid i dynion sylweddoli bo' 'na fwy o gyfrifoldab arnon ni a... Ma' hwn yn un o'r petha pwysig mi ddyla ni ella fod yn siarad amdano fo. Iwsio fo fel ffor i wella agwedda ein hunan at ferched.